Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне хӑйсене тата ял халӑхне хавас кӑмӑл парнелес тесе Шупашкар районӗнчи Селедкинсемпе Ивановсем кашни ҫулах кил-ҫуртне капӑрлатаҫҫӗ. Вӗсен тӑрӑшулӑхне район тата республика шайӗнчи конкурссенче те палӑртнӑ. Шӑнкасри Ивановсем кил умне Ҫӗнӗ ҫул тӗлне ҫулсерен капӑрлатаҫҫӗ. Тӑвайккипе аслисем те, ачасем те ярӑнма кӑмӑллаҫҫӗ. Кунта яланах ҫын йышлӑ. Кил хуҫисем ҫавӑн пекех юртан тӗрлӗ кӳлепе тӑваҫҫӗ. Кӑҫал юр сахал пулин те Ивановсем ҫухалса кайман. Вӑрманти чӗрчунсене ӑсталама май тупнӑ. Юр кӑҫал сахалтарах пулчӗ курӑнать. Соседсене илкелерӗмӗр питӗ нумай кунтан. Унтан та туртатпӑр, кунтан та туртатпӑр. Ку юр кӗлеткисен ҫемйи. Ҫак ӗҫре пысӑк та туслӑ йыша кӑтартнӑ. Арканса ан кайччӑр тесе шывпа сапса пӑрлантарнӑ. Кил хуҫине мӑшӑрӗ, мӑнукӗсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫак вӑкӑра темиҫе кун ӑсталанӑ. Мӑкӑрне тоже ҫемӗк леппи пӗчӗкшерӗн-пӗчӗкшерӗн пахчара леппи тукаларӑм та каран пилӗке олтӑ йӑтса тухрӑмӑр. Ивановсем кил умӗнчи чӑрӑша теттесемпе пӗрлех вирусран хӳтӗленмелли маскӑсемпе илемлетнӗ. Кашни иртсе каякан ҫакна курсан йӑл кулать. Ҫак ялти тӗлӗнтермӗше нумай ҫӗртре курма ҫук. Шӑнкас ялӗнче чӑнах та ҫакӑн пек ҫемье кашни ҫулах, Ивановсен ҫемйи кашни ҫулах ҫакӑн пек Ҫӗнӗ ҫул парни тӑвать хӑйсен ялӗ валли. Ҫакна кӑҫал та интернетра курсассӑн килсе курмасӑр чун чӑтмарӗ. Вӑрманкасри Селедкинсен хуҫалӑхне те кашни хӗл юр кӗлеткисем илем кӳреҫҫӗ. Пӗри, ак, гамак ҫинче хунар айӗнче канса выртать. Тепӗр ушкӑна сак ҫинче вырнаҫтарнӑ. Сӑмах май, юр кӗлеткисен йышӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Тӑватӑ ҫул каялла пӗр мӑшӑр пулнӑ. Унтан кашни ҫул вӗсем ҫумне ачисем хушӑнса пыраҫҫӗ. Кашнине сӑрласа илемлетнӗ. Ку юр кӗлетке ҫутӑсемпе ялтӑртатать. Ӑна кил хуҫи кӑткӑс майпа тунӑ. Кӑҫалтан пӑхсан питӗ курать ӗнтӗ пралуксем. Кунта напряжение виҫӗ вольт анчах, ҫавӑнпа почта хӑрушлӑх ҫук, пӗчӗк ятсем кӗрсе кайсан та. Юр кӗлеткисемпе тӑвайкки ирӗлсе кайсан кунта ҫара юласран Александр йывӑҫран купӑс калакан кӳлепе тунӑ. Унӑн ячӗ те пур, Аркадий. Ҫулталӑкӗпех вӑл урамра тӑрать. Ҫулла ҫара пуҫ, хӗлле ҫӗлӗкпе. Кӑҫал ачасем валли пӗчӗк ҫурт та тунӑ. Вӑл унталла та, кунталла та ҫаврӑнать. Шалта хӳтӗ, ҫил вӗрмест. Ялти ачасем ҫак вырӑна выляма килеҫҫӗ. Селедкинсем кунта саксем, сӗтел вырнаҫтарнӑ, чӑрӑш лартнӑ, чӳрече каррисем ҫакнӑ. Пӗчӗккисем валли теттесем те пур. Пуҫӗ ӗҫлет, аллисем пуҫне пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа шухӑш кӗрет те пуҫа. Аллисем хӑйсемех тӑваҫҫӗ. Ним те тӗлӗнмелли ҫук. Питӗ шанчӑклӑ тунӑ, темле инкек-синкек пуласран сыхланнӑ. Селедкинсен ҫурчӗ умӗнче тата тепӗр йывӑҫ кӳлепе вырӑн тупнӑ. Ӑна йӑлтӑрккапа капӑрлатнӑ, калпак тӑхӑнтартнӑ, шарф ҫыхса янӑ. Ку хӑйне евӗрлӗ календарь. Ун йӗппине кунсерен малалла куҫараҫҫӗ. Раштавпа кӑрлач уйӑхӗсенче Селедкинсен кашни ҫул кил умӗ тӗрлӗ ҫутӑпа ялтӑртатать. Электроэнерги перекетлекен гирляндӑсемпе усӑ курнӑран Ҫак тапхӑрта ҫутӑшӑн вӑтамран икҫӗр-виҫҫӗр тенкӗ ытларах тӳлеҫҫӗ. Ытти ҫулсенче мӑшӑр ачисемпе тинӗс хӗрринче каннӑ. Кӑҫал хӗвел айӗнче хӗртӗнме май килменрен кил умӗнче пальма тума шутланӑ. Ман мӑшӑр хитрелетме пулӑшрӗ те иккӗн пӗрле питӗ ытармалла мар япала тунӑ пекех туйӑнать. Кил таврашне капӑрлатасси час пулмасть. Ҫавӑнпа Александр раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ятарласа отпуск илнӗ. Кунта халиччен пӗр япала та ҫухалман. Ҫакнашкал илеме пӑсма кам хӑйтӑр? Ҫынсем кунта ятарласа сӑн ӳкерӗнме килеҫҫӗ. Е кашни ҫын ҫулта мӗн пухӑнаҫҫӗ ҫамрӑксем. Эпир те ваттисем тӑнкӑл-тӑнкӑл туса ҫӳреп. Унта пӗр мӗн лайӑх лайӑх мӗнсем шутсӑр килӗшмелле. Селедкинсем капӑрлатнӑ чӑрӑшсем нарӑс уйӑхӗчченех урама илем кӳрӗҫ. Пӗлтӗр вӗсем Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе йӗркеленӗ конкурсра районта кӑна мар, республика шайӗнче те ҫӗнтернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Николай Семенов, Вадим Владимиров.